Eleitór no militante Partidu Fretilin no CNRT sira iha aldeia Saben, suku Bobometo, postu administrativu Oesilo, RAEOA, merese fó jempol tanba selebra rezultadu kontajen liuhusi dahur no dansa hamutuk. Ida-ne'e mak realidade ezemplár ba moris iha pás nu'udar timoroan ne'ebé hatudu husi militante Fretilin no CNRT iha aldeia Saben, suku Bobometo, postu administrativu Oesilo, RAEOA. Maske aldeia ne'e sai mós knuuk ba militante Fretilin, realidade oin seluk. Rezultadu kontajen hatudu, partidu CNRT mak hetan votus maioria ho totál votus 170. Entretantu, partidu Fretilin hetan de'it 145. Afinál, rezultadu ne'e la lori tristeza ba militante Fretilin, nune'e mós la halo militante CNRT provoka malu ba violénsia. Tuir observasaun jornalista Timor Post, Ermelinda Kaet husi Oesilo, ambiente iha sira sentru votasaun hafoin kontajen votus derrepente nakonu ho ksolok bainhira múzika lian. La preokupa, múzika Juliana, Koli Maun 2000, Nakroman no múzika seluk tan. Importante mak kontente hamutuk nu'udar Oekusi oan no timoroan. Militante husi partidu rua ne'e no mós partidu seluk hakat tama ba fatin luan hodi dahur hamutuk. Labarik, joven, ferik no katuas kahur malu, espresa sentimentu kontente. Kuaze maioria militante partidu sira hakarak atu moris nafatin iha unidade no pás. Haluha tiha diferensa polítika iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Maske situasaun livre, dahur no kahur malu entre militante partidu, la akontese krime, tanba hetan apoiu seguransa husi autoridade sira. Reportajen Ermelinda Kaet, husi aldeia Saben, Oesilo, Oekusi. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.